Mēnā e rawa kore ana koe, ka ngoikore tō hauora. Koirā te hua o tētahi rangahau i whakapuarehia mai ai i te rangi nei. E tino hāngai ana te rawakoretanga ki a tātou ki te iwi Māori i te mea kei te tāmoremoretanga tātou i roto i ngā tatauranga rawakore o tēnei whenua. Me te aha kāre i ētahi o tātou te moni ki te hoko rongoā $5 noa nei te uara. Anei rā a Manawa Wright. He mahi māmā noa iho ki te nuinga, engari mō te iti, ko tēnā te rerekētanga ko te kai, ko te rongoa rānei. E rua ngā ripoata hauora hou kua tuhia e Te Whare Wānanga o Ōtākou mō ngā aukatinga ki te hoko tūtohutanga rongoā. E mea ana, kei māuiui rawa te hunga kāre e taea te utu i ngā tūtohutanga rongoā, e whai pānga nui nei ki te hunga e noho ana ki ngā takiwā pōhara. From my experience, I'd have to agree with the comments from the study. We get patients not picking up scripts for a variety of reasons. Ko ngā māmā me ngā pāpā takitahi, ngā rangatahi rātou ko ngāi Māori, Pasifika anō hoki ki tēnei kete kōrero. Ko ētahi o ngā whiringa i whakatārewahia hei hoko rongoā ko ngā pire hiko, ngā kai, te penehīni mō ngā waka anō hoki. By far the most common reason for not picking up a script in my experience is that they don't afford the $5 charge or some, in some cases here it's a $2 charge. Hoi anō, ko kaha tautokohia te marae o Manurewa me tō rātou kaupapa hauora e tēnei whāmasi i konei, arā te whāmasi o Clendon. He ruatāra noa iho te utu o ā rātou rongoā mēnā ka haria mai ki tēnei pharmacy. Been going for 5 years now and they've been amazing with being able to support our whānau that can't afford it. Yeah, so it's a $2 charge for 14 years plus, but if they don't have the money, they still give it, give them the medication. E puku mahi ana a Te Whare Oranga, āe, ka tika, engari ko tōna 30 ōrau Māori, He 240,000 tāngata e noho ana ki ngā takiwā pōhara puta noa i te motu, mō te hunga ehara i te Māori, he 15 ōrau. We help our whānau to access the health services and if that means helping them with the cost or removing the cost, that's what we need to do. E kī ana ngā kaitito o ngā rīpoata e rua he karanga nui kua hua mai i ēnei rīpoata. Arā ko te whakapae me utu kore ētahi wāhanga o Aotearoa mō ēnei rongoā, mā reira e pai ake ai te hauora o tēnei whenua. Manawa Wright, Te Karere.